Kardom don marli atum, pini ilitum Epstein file pu alamthe abang ilitum chethan ponsi nang. Non malom hur chodut khangyang lo, athe pi apot ma upload tangte ladak ilitum a Prime Minister Narendra Modi sitame amen klangdun dong dokok. Lasi labangso apot ke klangdun dong apotsi ilitum ining charongpik nangpo pu ahormu kali, lake ilitum therak meme alam lapen ning oi meme alam. Lasi labangso alam kopusonsi keklang lo ma pulote labangso alam lake inut businessman amonit Jeffrey Epstein pu alangli pensi klang ponlo. Lasi alangli ke kopilo ma pulote ilitum alangli lamo langdam-etji pulote dingpik sitame langdam-et nangnelo. Thihek pen ilitum chethan pon nang. Si Jeffrey Epstein alangli ke inut businessman, aphrang ke alangli business kali, inut lo thanbang. Alangli lo si kechothandun. Konatlo ma pulote Manhattan along hala isi private school alongsi alangli chothandunlo. Hadak chothandun bom pen ajok alangli graduate sitame tangte pusi pu. Graduation an sitame chepatangte sitame hadak alangli lo chothandun bom. Sitame alangli kethan sitame meparpedet lapen a-ot adur sitame meparpedet. Amatsi aphi abang alangliphan hadak school pen terek phitlo. Labangso aphi alangli konane bank along sitame choklemdunlo. Hadak pen alangli chichin chethek dodun bomlo. Aphi alangli methang a financial institution chingpulo, business ahin alang chinidun bomlo, thekdun bomlo, arleng kethe atum pen chechinidun bomlo. Aphi abang ke alangli kopilo ma pulote tangka nangdopiklo lapen aphi abang alangli inut billionaire nangmanlo. Lapen aphi ke alangli pisi nangmanlo ma pulote elong island namdunlo. Hagor along lason lang, hagor along longle palom chom chom dodo. Lason aphan ke island pusi pupo, penang anan area dodoji ho. Si halabangso adim along alangli longle namdunlo. Longle namdun pen haladaksi alangli methang pini chingpulo. Isi resort ason thakthak hedi. Lasi kopisi nangmanlo ma pulo tangte labangso abangphu kemesen abangphu kalidet. Aphi abang ke alangliphan a-record klanglo je arta kave kave. Ningkan 12 pen chenglok 14, 14, ningkan 12 pen 13, 14, lapuson a-osomar aphan pinso arloso aphan sitame alangli nep ponlo, inghu ponlo. Ho labangso a-island alongsi alangli kachingpu adim alongsi haladaksi ponpo, illegally pen nep ponpo, bidamkok titilo hadaksi. Lasi halabangso island amen ke non abang ke ilitum kachethang pon pedophile island pusitame pu, lapen Little Saint James puta pu, lapen ke Epstein Islands pusitame pu. Lasi halabangso island alongsi bidampo, kopi aphan ma pulote lasitame kaprek kaprek aphan kali. Komatne ne a-osomar aphan abang ke tangka pen baipo, komatne ne a-osomar aphan abang ke api apo ave theklonglopo, alangtum keduk kesung alam pen ale cho-enpo, alangli padokpo pondet. Lapuson saide mane netum aphan ke nep bor-i pen. Si ho ladaksi ponpo halabangso island alongsi, Epstein Island along, pedophile island along. Amen sitame pedophile puke biponkok, la thipolo pulote osomar aphan anak heno keklem ke hadaksi lip cholo. Lasi hadak ponpo, kopilo ma pulo tangte haladak alang deal chikuripo, keplang kephi arleng kethe bhari bhari businessman atum pen lapen ke Prime Minister atum pen alangtum a-deal chikuripo je netum along lapuson son arta kangduk a-osomar do. Pinso manai, arloso manai, vangra nangning hang aling chomathanon pupo. Deal chikuripo, ko-an a crore pen alangtum a-deal chikuripo, anke alangtum phapo, anparke alangtum alam ke birthe dang nangchinidundelo. Athe laso adim ke monit atum chinine. Secret. Amatsi ke haladaksi arleng kethe atum an businessman atum ke hadaksi dampo, chomatha dampo. Lapusonsi halaso nangklanglo. Lasi aphi abang ke kopilo ma pulo tangte labangso abangphu aphan nep longchek. Aphi abang ke kopusonsi kenep longcheklo ma pulo tangte alangliphan Florida along haladak beach along inut a-oso pusi pu, oso pusi pu nangkokpo, athe arta 14 avelang. Lasi alangliphan padoklo tangka maha pen, neliphan massage nangpitha pulo, massage pilo, labasi labangso massage kepi ahut aphi abang ke molest det. Molest detlo, kheno choklem detlo, aphi abang alam klangroklo, api apo aphan chethanlo, aphi abang case abang ke alangliphan bonloklo. Si aphi abang ke ritarliplo FBI atum pen. Lasi aphi abang ke kelong monthu ke alang det kalidet. Alangphan kepadok atum sitame banghini do. Ako halaso banghini atum aphan sitame je halatum ta kephotang atumlo. Je kopipine kether kehap pen halatum aphan sitame nangjirpi atum aphan chevannon pupo. Halatum sitame anut kaprek an chiri bompo. Ako halatum aphan sitame therpo. Je nangtum tang nangtum jongsi kechethan abangte nangtum aphan lason son a-video paleak-detji. Kether kehap pensi alangli klembomlo, lapen ke aphi abangke a-channel dothupiklo, lapen penang an suri suri a-osomar atum hadak nanghokdunlo. Pinso osomar atum aphan ta lo, non malom ke monit atum aning kamatha kaprek kaprek apotsi pinso osomar atum aphan sitame alam keklang dopiklo, kananghokdun dopiklo. Penang an osomar atum aphan kepathilap ta dolo. Itum penang an adim along report langdamlo abangte alangtum aphan bali kipi an sitame do pusi pu. Chenek ma chenek, papran endet, aphek enrui apak, angbong plakdak apak, lapuson ansi nangmanlo. Athe keplang atum, alangtum aning kehang ason kachepaplengpleng hedi, non malom itum film along sitame thekdun longlongji. Ajat ajat Squid Game pune pipine lahai a-film along sitame lahai loklo paklang. Keplang atum aphu kaheno, alanglitum aning kehang kachepaplengji aphan, chepasatisfyji aphan, alangtum lapusonsi klemlo. Lasi halaso adim along sitame labangso island sitame kalang. Si film along kepaklang hala Squid Game to pipine lahai sitame ini kali alam abangke lahai pensi inspire si klemponlo. Hala Squid Game along sitame son thakthak monit aphansi pachithu pachethat real life si alangtum langdunpo. Anke hadak dak monit atum aphan ma pachithu pachethat lokpo. Jo lapuson. Thik ladak sitame alangtum aning kachepangsamji aphansi alangtum klemlo. Osomar kebi kethe ningkan 10 pen chenglok, 12, 13, 14 lapuson atum aphan, lapen ke 18 atum aphan lapuson. Lasi aphi abangke alangliphan nepcheklo. Nepchek aphi sitame alangliphan case abangke pabon sitame aphi abang jokthuplot. Pi apotlo pulotangte athe alangli ke kethe keding atum pensi kachechini ong mona. Amatsi pajokthuplot. Athe alangliphan keneplo pulotangte halahai alam anso angton ke leak-lappo. Lahai kachephere po arleng kethe atum sitame nepchek aphi ta paloplot titi. Jo lapuson ansi nangcheplanglo. Sitame aphi abangke 2019 aningkan abangke alangli jok-un-edetlo. Alangliphan pondetlo, hem kangsam ponlo. Pon aphi abangke kopiloma pulotangte kachephere sitame dolo, hala arleng kethe atum sitame netum amen ta klanglappo. Amatsi kopisi klempo ma pulo, bidi kangle mesi alangliphan jail arlo amatsi apran endetlo. Sitame news along keklang abangke jail arlo amethang amatsi apran che-endet pusi pu. Amena amat apran che-endetpo. Sitame amena amat kali pusi penang an a-report along keklang. Athe pi apotlo pulotangte kethe keding atum dodunpik alangtum labangso file along. Amatsi halahai kachephere amatsi kethe keding arleng kethe atumsi joijoi pen pamepjoi pusi tame birta klang. Lasi labangso alam apot non aphi abangke kopune kopune leak-bomlo, labangso file apot non abangke klangbomlo, sitame non amat abangke klangbomlo lapen paklanglapji pusi pu. Lasi non amat amen keklang ke komat matlo ma pulotangte itum ke America President Donald Trump sitame alangli amen klangdunlo, lapen alangli photo sitame klangdunlo, bihek thek a-osomar atum pen, achichi atum pen lahai a-photo an sitame klanglaplo, lapen ke Bill Gates, Bill Gates ke lake ilitum chinilo, dihu si ke keplangnei abang pulo, alangli sitame haladak amen abang klangdun roklo. Hadak amen klangdun roklo, pi apotlo pulotangte haladak kebi kethe achichi ningkan 10, 15 a-osomar atum aphan kachenek along alangli sitame amen klangdun hamlo, amen chot ke lo, photo anta klangdunlo. Lapen lapuson thakthak si Ehud Barak, lake Israel apenilo, Prime Minister lo, ex lo, former Israel Prime Minister, alangli sitame amen klangdunlo. Lapen non pirthe adang pen keplangnei Elon Musk, alangli sitame amen klangdunlo. Alanglitum an sitame pedophile along si amen abang klangdunlaplo, osomar kebi kethe atum aphan kachenek atum. Lapen non aphi ako dothulang keklangpon ke famous nei Michael Jackson. Michael Jackson amen sitame hadak klangdunlo, lapen a-photo kadokave an sitame klangdunlaplo, lapen lapuson thakthak si penang an do scientist atum an sitame hadak amen keklangdun do. Lapuson thakthak si high profile arleng kethe kethe keplang kephi atum an ke businessman atum an ke hadak si dampo. Hadak si dampo, aning hang chepapleng nangpo, lapuson si hadak nangklanglo. Lapen non amat, non abangke kopisi nangchemanlo ma pulotangte, ilitum India along pen bhari bhari businessman atum amen sitame klang-un pajai pajui sitame dokok. Ambani amen sitame hadak asapso keklangdun phri do. Lapen ke la-anchot ta kalilang Prime Minister Narendra Modi amen abangke klangtanlo. A-photo klang-unde, amen abangke klangdun tanlo. Klangtanlo, labangso pen ajok ilitum thekpon longji sitame India, Government of India pen ke alangtum pine ponlo je kali lake pachobai pusi alangtum pen clarify piponlo, rat aphan paklangponlo. We have seen reports from an email message from the so-called Epstein files that has a reference to the Prime Minister and his visit to Israel. Beyond the fact of the Prime Minister's official visit to Israel in July 2017, the rest of the allusions in the email are little more than trashy ruminations by a convicted criminal which deserve to be dismissed with the utmost contempt. Setame lapunon lapunon amen abangke klangdun loklo. Athe pi apot ma pulotangte halabangso ahut Israel adet alangli kehumri dam ahut si labangso alam abangke klangponlo pusi pini alangtum labangso island along chetonglo pu alam lahai klang paphri paphra ajat abang ke dokoklo. Setame confirm kalilang, non abang ke Government of India pen setame alangtum deny thiplang. Lalo setame lapunon lapunon amen abang klangdunlo lapen Donald Trump aphan aning kepangsam aphan Prime Minister Narendra Modi kan piset an setame dolang pu non nelitum Facebook social media along viral pik hangyanglo. Donald Trump aphan aning kepangsamji aphan alangli kanpi pusi pu Prime Minister Narendra Modi alangli athengno Trump aphan kanpi pu. Lapu-an alam setame non abang klang. Setame labai mo aphisi nelitum chinipo confirm ahok kalima kalang ma ke setame non ma social media along jumputlo. Lapen ke setame amen abang ke klang chenamlo. Kopi pone, kopi pone, koson pone setame mo aphisi chinipo. Setame labangso Epstein file along amen klangdun ke lake kemesen kali, katherak meme pu alam abang ke lalo. Athe hadak pran karmut pen chenglok kebi kethe osomar atum aphan ningkan 10, 12, 13 osomar atum aphan kachenek kaholo adim si pusi planglo lapen ningkan 18 animsopi atum aphan hadak prostitute asai an ke hadak si paklem laplo. Jo lapuson si hadak nangklanglo. Lasi halaso along ilitum Prime Minister amen setame klangdun paphri paphra alam abang ke lake non abang hur chodutlo athe kemesen kalidet apotsi. Si non kevangjilang arni hekbom helang pusi pu, paklang japji pusi pu, suri suri a video clips do lapen a photo do pusi pu. Haladak kachomatha arleng kethe keplang atum kachomatha asai video enjoy joy masi lahai a video an abang ke endun laplo lapen file along bilap pusi pu. Si labangso file abang non abang ke hekbom hekbomlo, non abang ke klang jap hangyanglo. Non ke ha Prime Minister, Israel Prime Minister an setame amen klangdun roklo. Non amat abang ke Xi Jinping abang ke klangdundelang. Lapen Kim Jong Un atum abang ke klangdundelang. Setame kaprek kaprek atum abang ke non klangbomlo. Lapen jongsi ahok Indian Prime Minister setame hadak chijudun lok hangja, puang te dak abang ke anpar pirthe ke. Kopuson si pine lang ma. Inut a Prime Minister, det aphan keraikom nangji abang, lapen ke so-arlo aphan keraikom nangji abang, jongsi halahai along jongsi chijudun lok pulote labang ke kaphere meme angthek setame dokokpo. Si non amat ke confirm kalilang, Indian government pen abang deny thiplang, setame alam abang ke viral bomlo. Lalo, lasi kopi apotsi Epstein file pu viral ret ma pulote lahenlo. Athe ladak ke viral iret abang ke lalo, keplang kephi arleng kethe atum an, businessman atum an ke akheno kachomatha damdam adim labangso island, Epstein Island alongsi, haladak labangso Jeffrey Epstein si namlo labangso island, alang men men si island amen setame chibilo lapen haladak si kadokave atum setame chomatha damlo. Pran karmut pen chenglok angton asai abang ke lahenlo don atum. Si kevangjilang arni neli na update ponbom pini arni abang ke itum samiri ason thakthak thihek pensi neli nangtum aphan than pajirmi ponlo. Kardom.